apissaarsiorsorsiorpugut, qanoq pinerpoq. Qanoq, kiisa vloggiliorneq ilersimavunga. Biiliakka marrissimasut ikerinnaanersuarmik. Brugsenip qeqqaani. Ugguuna ikaarusukkaluartunga. Ikaarta. Ja. Immaqa tusaavartigut. Nipaa ajunnginnersuara. Ha? Marreruluussat tarsassaqannginnatta. Bussillu unillutik, pisiniarfiillu amerlanerit aamma matullutik. Anerliisallinnik apersuarami Nuuk. Massakkut mobiilinni imaaterpunga. Aana takulaassavarsi. Biilit marrinnikut. Ikerinnaanersuarmi biilit marrinnikut. Illassiinaarpit? Qujanartumik mobiili uani tatsigami. Taava apup qummukangaatsiarsimavoq aamma. Maasarluta pivugut. Kiisami ukiileqaagut. Januar ullumikkut 20-at. Biilinngitsooraaneq ingerlapput. Ersigunnaartarluni ingerlaffigisarput. Aamma inngilaq. Misilitassaavunga aasiit. Soorlu ajorteriaqqat silarsuasik. Anorisaakkat. Kiisami puutilequnarpugut. Tusaasinnaassagassinga. Vloggeriartunga aasiit. Oh my God. Silapajup. What? Oh no. Apuuteqaagut. Kiina. Pissanganassaaq ilumut una vlogginngorsinnaassanersoq, atorsinnaanersoq nipaa. Oqaatsikkut tusarsaassanersoq anorlinngaarami. Tassa suut tamarmik matullutik. Pisiffillu Brugsenillu kisima ammavoq. Imaallaat aamma unnukkorsiutissatsinnut piseqqatarpugut. Taavalu Asiliinik maatikkalakkaraluartigit. Atisaanerniarfiit ukiorsiutit isaruaateqarnersut. Matoqqasoq tamarmi. Tallimannguinnartoq. Bussi aamma unissimagunarami taxaqarpiarnanilu. Taava suna tamarmi matugunarami. Ja. Kalaallit Nunaanni aamma taamaasisinnaasimavoq matusarluni. Imaluunniit qallunaanngorpallaalernerpugut. Persilaalaaleersorlu suna tamarmi matullugu. Immitsinnut parnaarulluta. Sikia. Immaqami. Nå, imaattoq. Nalilerpara qanoq oqassanerlunga vloggernikuunnginnerama. Ingillangajoq. Nå, imaattut vloggit saqqummertarnerit immaqa eqqumiilaartarumaarput. Massakkut ulapputeqalaarama, katiterigama. Taava taanna ulapputigilaarakku. Angerlarsimaanangajakkami massakkut tassa suliaqaannavillunga, katiteriinnavillunga. Taava tassa taamaammat susoqarpiarneq ajorami inuuninni. Vloggit kigaatilaarput. Kisianni misiliissuunga soorunami vloggiliorniarsaralunga aamma saniatigut. Imaassinnaavoq saqqummerniartarnerit ilaanni kigaatilaartassasut kisianni tassa takkukkumaarput ilaa. Taamaalaarumaarpoq piffissaq imaassinnaavoq kingusinnerulaartukkut, qanoq vloggit tamatigoornerulaalaalertalissasut saqqummillattaarnerusalissasut. Kisianni massakkut taamaakkallalaassooq. Kisianni, ja, ilimanarpoq unnugu immaqa mobilinninngaanniit immiussissagunarpunga vloggimik nutaamik. Taamaattumik allamik vloggimik takkuttoqalerunarpoq aamma. Kisianni nuannarigussi vloggikka subscriberniarisi. Og så videre. Assut taamatut oqarniarlugu. Ajunngilaq, subscriberniarisi. Kisianni ajunngilaq. Qujanaq isiginnaarassi. And vlog tamaanngaanniarli. Ilaa. Peace.